Pas sedang sila mangalok po sa lau pasar pagi. Nangalo suruh mo mangalok pa? Dah, mama. Nasa una kisilopa makana julo belanja. Nagudang na alasanmu. Baturhian ma tolori di warungan. Baru dadarhon ma, lama ho belanja. Ikut berpikir do iba, unang dibayar malas. So ni boto anak buruaon na malasa no. Mama na sa uma. Na may bira na kina. Molo huto ka na tolori, gibuha mo na kepe pula belanja. Kurang bayani mu Depi, 100.000 dah cukup belajar pasar pagi ya. Kila tekian do berko. Ay diri ko ho do murah-murah menjalaki hebi 100.000 i Devi. Pane aku do begi babami mendokoni hurang. Ayo mai. Mana gua do biang ribut kamu. Hari ba masalah kamu naroga. Alani baru angkat mi doi bapak. Makanya dangalungi mana mangalopa. Masih Devi. Masalah malu pa ho. Dalam pamajak kami ho. Dah, bapak. Nasa una kisilopa makana julo belanja. Bagaimana neng? Siapin terus diri na. Asal boto ko Pak Susan. Si Depion 100.000 na kurang dan nabunan aku pasar pagi. Aja Devi. Neko segi do baru mutu pasaran sa juku. Dah, pura kusungnya teh bapak. Didokoni bala tayo bapak. May biya ka kurang mikro bapak. Molo huto ang sisa 100.000. Malu-malu Messi. Lebih tinggal kami tuh yang salah sendiri. Ikut cukup dulu bayar mutu pasaran. Oh, bapak. Pahato mi Devi, mangalopa ho dakuran. Namalaya. Oh, itu kan. Udah didikan naik tapi tahu lah puisi ngono. Devi. Hai Susan. Devi. Nang neng gak ada. Rau jatuh son. Hai Susan. Buat jual minum diau. Ngasih go kanau. Halo bapak yang ada. Masuk doi Devi. Lembat bawa Devi. Kalau membuat air minum dong. Nagalengan. Kalau malas lebih baik kok. Dia lah bapak dato mak Susan. Daku boto, tu dia laki lau. Buasa di jalaki ho laki. Neng permisi daw, neng lau mat minggu. Beta mar minggu Susan. Di homo per minggu-mingguan nih. Atau mau aja mat minggu deh. Dok mana tolak bapak dato nggak dah. Masa ya rawa sedek karajong. Makanya lau homar minggu. Godang do pedisi piring na kotor si cucion. Hepat to na lau mar minggu e. Kepada mau nyuci piring Susan. Otik doi, minta tolong jula. Ahani mo, aku disuruh ho menuci piringi. Nipim nama iba. Babarani hu do ho manur-nuru au. Bereng ma, kun pabuan nantu oma. Toy mak, anda mulai mat minggu mau cuci. Stop kedai mat minggu. Tama-tama do dibereng halak kemar minggu. HP karejomu ditinggal huko. Harumah muncul masang huko. Lo aja Susan. Mau muncul masang huko. Itu dia dolar bapak dukungan. Wah, papa udah muncul. Bapak Susan naik buruk pemon. Desi Depi. Depi. Oh Depi. Depi. Jadi si Depi udah yang mengalusi. Oh Depi. Depi. Udah serong jalan meson. Depi. Ada piring pekotor, dapur pekotor. Nah dia nang lah si Depi oh. Ya mang. Depi. Oh Depi. Soalnya nih sih doi ah. Udah lah si Devi baru. Lang mana mar minggu mak.
piring pedang cuci. Ngalam-lama nih ya kedang permisi lah gereja. Aku penakin uma suribana orang kenal mencuci piring. Paksa iya ngawin nakin mencuci piring uma. Oh, mau mulai berani banget ke? Ido ma, on pe panganan na don. Lawi bana tinggal pun panganan non. Tidak bangga namun naking ano? Daw ma. Ngekelewatan si dia dem. Bereng, mula-mula kan noni, iko kupas pas, bereng mah bereng. Kok kupas pasan noni. Ma, pas-pas nang. Sanang ni tiki. Devi, bahan kasiani. Mau neng mo. Ha, tapi Devi. Hayo ma. Devi ni bisa mana rumah gereja? Tuhan. Tuhan ni mo. Mana pasal jaga kemarin tu ada? Anggar ada ngisi siana ona lah gereja. Permis na kinatu si Susan ma. Daw tayo ma, langsung law do ibana. Basi oni o Susan. Baru pe mulai geringi waktu marga busi piring pedang cuci ho. Masuk mo. Ala lagi minggu na kinawa. May biro turlas ba kada sempat cuci. Bahasa gabi suruh baru kumain piring. Ipasang mo se. Masuk mo. Naru paksa iwano ma. Ano to tulong na kinana. Daw tayo ma, dipaksa ibana daw. Pati so na ram. Bahasa ni mo. Hor bahasa sama dia nak kau berkon. Masuk mo. Nung bahasa daw tinggal jaman dakon. Asal boto. Daw mo ma. Naru paksa iwano ma unici. Dah ni mudah mungkin berdabusi baru ketua si boto. Jadi mau pedang mau si pakau kuda kuran. Dan kelewat ko. Sabi no toy, serarato ho di Jabon. Nagpanganam na kay Susani. Loko na kay Sumangan. Bereng oma ma, saya dipabali do tuaw kan. Semua ni may bana terus oma, wala na sa oma. Ha. Dah si boto ko dah lu mo. Ngau terima je boko. Hape, sama ni pangalah ku baru ki. Malah sama ni kalau apa saja boko. Unai sako. Semayo ma, kalau may bana sa Jabon. Iya, malah ko mana si Jawon yan. Asa, lah si Jawon ko. Asa. Lah si boto ko dah. Bagiamu. Di dalanan ho tinggal, manang di jembatanan. Salam ma di si Uma. Napalawaw. Masih kami daw ma. Kalau may bana oma, anon gabi lang wala mana tuaw, wala na sa oma. Hidup Palaw wala ma. Asih kami daw. Itu dia nalaw. Mau ilak woko na peselai sama ni Devi. Iko kuwu semana saja woko. Oh lu ma tak pulau besok ni salam ma di. Malah sama ni minta maaf mau berukan. Oh lu ma. Susan. Minta maaf ma tu ada Susan. Udah kena kikomunici piring. Makana, unang pabarani ho manuruaw, ala daw ni sonoma. Kung nga cuci mapiringan na, isa kurang piring ida kurang kotor. Oh lu ma. Girogat di baju. Dan mau ganti na, macuci baju piringan. Pas may, para second do baju. Tapi. Cik nai dia wino. Cik dona sinadu ko na mo. Cik iya pilalay no. Nabiyasan na mataya macik na mo. Sa wana umaga no parito, buru mo na mo.
Dek, natariaw lewat sa jolo jabung nai. Songon na hubege, muruk-muruk oma angka me. Ay horo ne muruki. Magawi si bidi muruki, ang gusto. Ala niya ka di muruki ho. Alalaw na tari ang marminggo. Alay, piring da kucuci dope. Ala mabira terlebat marminggo. Boto ma, wala na do si kerejo. Mak ko do si susah sana all bang rupiah. Jadi holan alani mas sampai songon ngeger na. Dato ko lang ni Imira. Di pina si susah daw di si. Dukun ibana ma, paksa ibana man si piring. Wala minta tolong daw di bana. Di si susah may si panganan na. Dukun ibana may panganak ko. Cikti dulu lah Mira. Nasobo sa doha laki mambasongon itu ho. Nga keterlaluan iba. Wala na lang ni Ima. Kaya pinangi palaw na tari sa jabu. Bah, lebih baik yang mangolah sejabui. Ang garo hakinya Mira. Ala ni acit na pabinin na laki to. Ala gabi dia menunaw lang. Gabi tu dia nunaw tinggal. Asyara si salhot tu di so nalaw pangaluak. Imu saya teh. Nang tarpa bigi-bigaw songonis tanonis. Nakuha doho manaoni sa lelenon. Mungkin nasa uni jabar na mangulod. Ipatawag ko do sa mga Mira. Dapat lu na kajol ma. Nasa marama do nasa marina. Aldag sa mga utawag kacik na ito pala. Alay, buwan sa gabi halak mo na duko. Dungarujong naturas mo. Nasoadong do si solot muna na magjakog ko. Gabi tu ba ako tu halak. Dok ko boto yung manangahan Mira. Alay, anong no kakak mo kan? Aduh. Nasoolo di mana mga lapo? Nasoolong norohan ang tuang gina. Betak nang lupa do ibana. Narong do pianggina. Olo peda. Naso margorak do tibana. Naso ngonis tahun yang gina. Tayo Mira. Dak kata nabi ko di. Asugali na sudo sa dala tu panikotan. Nung tibu hugat ko diruko. Asa bulus na ko taon na hachito. Ayah doa tamide. Tok karo songon. Ingok tuamu Yesus. Nang mati terbajal di hol prasilang. Holan humokop po. Wala ni naman ang hingok Mira. Bemargo ko di pesa tu sederio. Molo songon nao dek. Naboy terbahe nao mangurupiho. Ubahid do. Jala hutangnya ako doho. Asa margogo. Jala di paturo tuhat dalat tuho. Ito ang gusto ni mula manjawad Mira. Nahatok mamulak ko. Pagkinay mamulak ko. Yung mga lupa rin kaya. Siguro pa mga lopa. Isang nasawan. Non, olo do non gabi alan ingon ang guru ka na. Si jalaki-jalaki do. Dia masih guru kaya. Ye tahe dete. Hatsik na istan. Margogo mga datawa. Wala manjawad Allah. Ali Tuhan. Leo magogo turung aku si DPI. Maluwa may bana siya si tanon nai. Asi rohang tibana Tuhan. Nah tu dia lah makmu baru. Duk si Depi. Mula mak bapak tu tetanggaan menggosi. Kalau si Depi dah buat tu dapat tu dia mana? Bah. Mungkin mereka campak si Depi lagi. Lebih baik mak unang ben mula imbana tu jabuan. Ulang Sonia tamu baru. Masa gabe dia pini bapak ibana? Dan lama ngapinya. Kurang naik perlu di mana di Jepto. Natari ngai pala oma ibana sen jabuan bapak. Alai bersembah-sembah ma ibana tu mak asal unang di palau. Alah ni hangar ni kalau makmu ibana. Dipaksa ibana natari au bapak cipiring. Ala dindang di sono alak bapak dot uma. Bah. Barang ni kalau masuk. Kalau bapak, semua ni ma ibana mula dan di sono alak bapak dot uma. Makana bapak, palau ma ibana sen jabuan. Palau. Kusukum aja baru. Mulu palau mana saja bu. Siap do manuci piring, manuci baju, manga lopa, mana bujabu. Sudah mak kerja ni dia bu. Ikut kona mana mak kerjoi. Orang mak kerjoi. Bah, dah kalau bah. Alani mabu. Maka anak urok konakin perlu rupiah mana dihita. Oh makmu besuno mak kerja ni dah. Asal mama lo semua ni. Ba, pola magiar huma nuru mana.
Kagak main marah pembantu dicabut tuh. Daripada jual manusia suruh dia bah ngasihin kirim kakak uang, rumah bayar gaji nih. Salah. Setia dulu lagi bimbel kecepat. Dijebuin aku dah papa. Ngomong apa, Pak? Ngomong lagi ya kau? Dang udah pisan. Om menengok lupa. Dari mau bapak, lebih baik duit barang yang bermain perjolo daripada kamu lupa. Enak baru deh. Nang bawa sedot tinggal jalan, dekat Islam. Sabun maloko. Dang papa. Lu kalau hati jenguk. Mandok kendang, mengatakan bapak nyon. Halo bi, malam pak. Nung kami wek kemarin mana sini jam Jawa. Masa suapin nama Amina. Mana bagi aki. Mana mau nasama nama amamu. Madina nasuina nama sundari amamu. Meniti aku lelama. Meniti aku lelama dari Allah. Asirabni Allah. Asirabni awal Tuhan. Ya dia Allah Tuhan. Dan tolong bawa lagi malu-malu Tuhan. Wes Jona, Pema juga sebut jelak dah. leleng na yang membuat lap, terlambat awalnya sekolah. Baju mi mah bahan lap, selangkan lap dah biarin baju mi. Aduh maksudmu Susan. Oh, lu doang manang daong.